Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sai aran datuaq? Aku saq aran Amaq Gewar, leq Lombok bagian selatan. Oh, lamun menu tokol tuaq, tokol. Sai ke aran eto, kun muri meto? Ie aran Amaq Keseq. Saq leq muri nu aran Amaq Bebek. Ating kaya, ohoi. Ape dateng side ni, angkaq sedih bae ruen, Amaq. Wah, kebagus sisi kisaq semu bengaq. Sudah kejage mentu gamaq awak. Wah, he, mun cerite-cerite, dimin toloq rona-rona eto, butoloq malik sarang corona. Wah, gamaq inaq, ape kenen corona eto? Daraq bae dengan bani cegah berembe kah uaq-uaq baraq kance ngasiq. Oh, meni tuaq. Corona nu semacam virus. Taoq daran virus. Oh, bilang jelo kepedait kance tuaq derus. Tain petu. Virus seno kuman, saq ndeq penggitan, nu adeqm taoq. Oh, kuman eto, kuman. Mbe uleqn toloq? To Cine leq Wuhan aran anu. Belagu nane dengah-dengah ke berita kun TV. Wah, 200 negara, wah monyan. Wah kene siq tetekene aran corona eto. Bunane berembe entan tadi saq kendeq. Nah, ie ampoq keperlu baraq, ndih. Saq aran corona nu sejaq tecegah lueq laloq, ndih. Pertame, araq istilah ODP. Ape kaq kenen ODP to? Orang dalam pengawasan. Terus PDP. Ape karan PDP to? Pasien dalam perawatan. APD, alat pelindung diri. Nu tekawih, tekadu isiq para petugas medis. Terus, bu malik araq saq tekene aran PDK. Mah, tumben kedengah sarang PDK eto. PDK nu melem taoq paran diriq paling kuat. Terus, nah, malik endah PDAL, taoq kenen? Ndeq naon. Paran diriq alim laloq. Paran diriq rapet laloq kance Allah Taala ndeq bau kene. Nah, ie tekenaq PDAL, paran diriq alim laloq. Wah, jari merajalela eto, merajalela, becat nular, becat ngelontoq. Ie ampoq anjuran siq pemerintah. Malik araq sopoq aran BPN. Taoq aran BPN eto ape? Saq aran BPN no bengel, pagah, kance noaq. Wah, begelanyat manusie saq maraq nu. Pating kelai lah, lamun anak jari kayak mereto tadahan, jagur, jangke-jangke jangur, nu adeqm ketaon. Nangkaq ie ampoq kene menu. Apik-apik peringet anak jari tengaq ni. Pak Gubernur wah berseru, wah bebase, tipaq Pak Bupati, Pak Bupati tipaq Camat, Pak Camat tipaq kepala dese, lurah, adeqn pade badaq masyarakat. Lamun sugul wah kadu masker. Taoq maran masker? Oh, angkaq kene naon saq gisi aiq kun waker eto? Ndeq. Masker no, ie tekene isiq te melindungi mue, idung, biwih. Engaq virus nu yaq tame lengan idung, langan mate, langan biwih. Ating kemulen seroro saran virus eto. Nah, jari meni Amaq Kake, ape kamu Alek? Aoq, ndaq bae ndeq ngasiq kene Amaq Keseq, aoq, mamaq cucuk mesti daraq isiq keterus. Alek aran kaku nu adeqm ketaon. Aoq, terus berembe? Bunani isiq te yaq cegah ni kakaq. Saq aran virus no melem ketaon. Ape-ape? Pertame, dekeloran kakenan saq bergizi. Saq bergizi. Saq kedue, perbanyak makanan buah-buahan, vitamin C. Terus saq ketelu, mbe contoh buah-buahan no julu Amaq Alek? Buah-buahan maraq misal nyambu batu, nanas, dan saq lain-lain sebagainya. Nu adeqm ketaon. Dengah meno Amaq Gewar. Wah, anak gedok ape? Ndeq araq bute ape? Ah, kena. Nane badaq semeton jarin. Ndaq pade bengel. Ndaq bekumpul-kumpul. Hindari tiaq kumpul-kumpul kance batur lueq. Enggaq sai tao, melen tao OTG. OTG nu ape? OTG nu paling bahaye. Ape OTG? OTG orang yang tidak ada saq tekene aran tiada gejala. Ndeq bedoe gejale entan ruen kene siq corona eto. Nu adeqm tao. Adeqm tao nama kaken, akaq beraq. Ndeq naraq gejalen kene laguq ie jauq kuman, ngelontoq ite saq sehat. Lamun ah ngelontoq no berembe, la ilaha illallah. Ite kene ngeraos kance senine anak. Senine anak tekene, nu adeqm taon. Lah, julu, ku beketuan aku Amaq Alek. Ape kamu, Inaq Itet? Semamaqku beruq dateng langan luar daerah. Terus, ndeq ku kanggo man bareng. Oh, ndeq kanggo. Harus isolasi mandiri atau periksa diri leq puskesmas. Isolasi diri nu bekeli ndeq kanggo bareng tindoq pepeno. Ya laguq ie melet, laun ndaq kan melet. Baik bulu manuk kelitik kentok. Nu, adeqm tao. Oh. Jadi tekanggo bedait, dem kanggo. Sai tao, ie nu adeqm tao. Gizi saq tekene aran corona nu. Telontoq kamu, telontoq anak, telontoq mentoaq, selapuq. Nah, untuk mencegah mata rantai dari penularan saq tekene aran corona nu, adeqm tao, hindari dari kerumunan orang banyak, kance jaga jarak. Ape kenan jaga jarak? Jaga jarak lamun berandangan ngeraos. Melem tao, ndaq bae lebih langan, kurang langan semeter, adeq jauqan lalang semeter. Enggaq kuman nu maraq roket pemelai, adeqm tao. Maraq roket, aoq. Oh, jadi lamun bareng kance semamaq te ndeq bau, ndeq bau. Tahan julu 14 jelo. Oh, wow. Aneh, nani dateng Maq Kakong. Aoq. Op, op. Ndot, ndot, dulu ndot, ndot, ndot. Angkaq dateng-dateng Maq Kakong, sim tumpah kampes ie. Ie paling noaqne kanak ni. Paling noaqne. Apa dosa salahku? Ente tebadaq isiq dengan toaq, isiq pemerintah, isiq Pak Bupati, isiq Pak Gubernur, ndeq meq mati. Lamun meq sugul kadu masker, ndeq bengel-bengel lalo. Eneng mesaq meq ape jaq kene, segubuk-gubuk dengan jaq kene. Ente bengel. Dengah meq, lindungi diri, isiq masker. Lamun bau sarung ime, adeq ndaq nyeleket. Ku mbeq nang kata keang sarung ime ya ku toang. Ya, enggaq kuman no ya bedoe media tao ndaq nyontloq. Terus tiba ante. No, ante kene, senine anak mentoaq ipar jari meq selapuq ya kene. Dengah meq, bangga tuling peringet aku. Ya ku toang den ndeq berima benae, tao meq aku darah tinggi, wah. Kance pire umurne? Umurku 27. Oh, kurang. Saq paling becat tekenan siq sekenoq no mele meq tao. Saq umuran 50 taun ke atas. Laguq inget-inget, antibodi. Ape aran antibodi? Saran antibodi nu tejagaq kesehatante. Adeq ndaq bau tame virus aran corona nu. Dengah meq? Oh, wah. Nah, nu, dengah. Lamun kanti coba tao-tao ibadah, wah tetutup adeq te ndaq bekumpul kance batur sai tao ie kene siq corona. Dengah keni saq uleq-uleq langan leq Goa, Sulawesi no, pade tarik, pade kene doang anu. Dalem pemantauan, adeq tao. Sai tao ie kene, adeq ndaq kene ie, ampun, isolasi. Tao maraq isolasi. Besegerah ku ndeq tearan isolasi make kene. Ape aran isolasi? Menjauhkan diri, ndaq sugul-sugul, ndaq ojok mbe-mbe. Nu, dengah meq? Ah, kena isolasi 14 jelo. Engaq demen 14 jelo atau 14 hari dalam bahasa Indonesia neno. Ie pun tetentuan hasil daripada laboratorium kene ndeq positif atau negatif. Nah, ndeq? Aoq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyongkok-nyongkok dateng, beon leq dateng tuaq. To, Dayan Gunung, Dayan Gunung. Oh, so. Oh, jam kembe. Saq kutawang ape aran corona no, demena dateng sareng corona no, rona-rona bejuru ie saq ndeq, saq kubani. Ndeq bani, saq kubani, saq kutawang ape? Ie aran kuman corona. Betesebut COVID-19, base Sombong, saq tekene COVID-19 no. Bapae kene 19 kuto, yaq kutawang, 19 no 19, ie aran macem kuman. Heh, ie, saq kubani, selaku selewah bedait kance batur, jaga jarak. Kanggo tenilik besalam oleq jauq angkat ime baun maseh. Oh, kanggo, kanggo. Bu jemaq belamun tegin teraweh bulan puase, saq kutawang bekumbe, hindari diri. Sementare wah aman penyakit saq ni adeq entaoq. Oh, belamun kuto jaq. Alhamdulillah, gin kuturut saq kubani. Iwang leq pemerentah, leq datue. Lamun kene ndeq kanggo kumpul, saq kubani. Au, lamun tokol lamaq. Ede Amaice. Yao, beko. Jangan bilang Ama Ece, nama saya sudah namanya Alek. Nanti mamak cucukmu sama Dara. Hede, sombol lalo Ama Ece ne jari Alek. Hehe, gamaina. Ah, sekarang di Bima, di Dompu, Sumbawa, di mana-mana itu ada tahu side no Ama Alek, wah pada lockdown. Apa jaran lockdown, beko? Lockdown, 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 don, lockdown, lockdown, alah, lockdown, lockdown diri. Mule meno kontekan elaq sekediq batur toan ni. Berembe, leq pengoro-ngoro di jala-jala sepi. Enggaq pada takut tetular, telontoq siq virus corona COVID-19. Semua sadar. Piran jangkane sareng COVID-19 seni, Alek? Lamun tiaq aru disiplin, selapuq tedisiplin memenuhi perintah atau himbauan pemerintah, aru selesai. Laguq lempagah lalo jaq percume, ndeq naraq kene. Tetep penularan nu terus nyaq berlanjut. Kami harus disiplin. Oh iya, kalau gitu beca ngone, beca tergantung masyarakat, tergantung masyarakat. Dengah meno? Ah, iya. Jadi kalau benge-benge, pagah-pagah, pagah unin dengan pagah-pagah ape? Emo dengan bahasa aku anak bute. Ah, terus lamun pagah-pagah ni sekat nji, engkah araq corona ni sekat. Sekat, selapuq susah, dagang susah, ojek susah, selapuq susah. Swastiastu. Om Swastiastu, Jero Ayan. Ya, tumben laloq napi araq niki, Jero Ayan? Beh. Lamun ndeq disiplin mangkin percuma. Himbauan Bapak Gubernur harus didengar. Himbauan dari MUI harus didengar. Oh, Jero Neq, dengah nggih. Angkaq tiang leq menyambut Nyepi tahun baru nike, batur Hindu tidak ada yang memainkan ogoh-ogoh. Maniko, semua disiplin, mematuhi himbauan dari Bapak Bu Gubernur, Bapak Wali Kota, Bapak Bupati, dan kita untuk kesemua. Mari kita lawan corona. Corona kita harus bersatu. Jangan pilih agama apa saja. Kita semua bertuhan. Jadi kita harus melawan corona. Maraq nike. Tiang Nyepi niki leq dalem gubuk taoq tiang. Dalem gubuk taoq saq tekene aran setaparan aran ogoh-ogohne dawek. Mudah-mudahan taun muri ndeq maraq niki gumi paer niki. Beh, heh, susah. Jari saq maknen, tekene aran, saq tekene aran, ape aran eto saq urikanem saq baruq no, Amaq Iciq? Ya, harus kita jaga kekuatan tubuh kita oleh dalem antibodi. Antibodi, lamun maq kuat tubuh leq dalem, virus tidak akan bisa masuk. Angkaq baraq batur leq lauq, ni saq bajang-bajang ni terutama, suruq ie pade kadu masker, kance ndaq begeliwes lito-lite sendeq bedoe makne, akan merugikan. Sai taoq besalam berembasan kance dengan saq kene siq COVID-19 nu kelontoq. Lamun ie wah kelontoq uleq mangan leq inaq, inaq kene, adiq kene, amaq kene. Oh, lamun naq mento jaq kebalaq doang anak jaring saq leq bale. Hah, ndeq-ndeq bae pade kumpul-kumpul. Jari nah aku ni kesusahku. 14 jelo jaq ku bekelin kance semamaqku uli isolasi mandiri. Ndeq isolasi leq rumah sakit, ndeq, leq bale taoq ndaq sugul luah. Sai taoq yen jauq tekene virus no. Oh, jari bekentohan ndeq ku bau, ndeq bau. Kali nggak bekentohan. Lendong besalam kance lendong, becat telontoq siq corona nu. Dengah? Aoq, jari ngumbe-ngumbe meletne, tahen meletne. Oh, melet, melet saq kembe laguq. Melet bedait die, wah melet bedait. Lemaq paling 2 minggu ni kene ye, dengah? Aoq, lamun ngeno permisi aoq. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anu lupaq endah maq kakaq. Kereng-kereng pade besoq ime. Cuci tangan kadu sabun. No, kance endah ape cuci tangan kadu sabun. Kance inget-inget lamun wau, lamun wau ke sarung ime adeq mendaq kelontoq batur, misal mejauq sekelaran virus corona no adeq taoq. Ah, baku tetep ku menjaga kebersihan dan banyak-banyak istirahat tindoq. Nah, no, istirahat tidur adeq naraq bagian awak, adeq memenuhi saq tekene antibodi. Au, teh, teh, teh.